Staten a skohe awe pa no trata komo puntonan individual di e agenda e asuntu di e suspenshon di e maestro na skol primario Kudawecha i e tema di oumento di tarifa di skol, manera ku SKOA ta proponé pa a hasi. Minister di Enseñansa a duna un impreshon di e situashon riba tur dos tema. Referente na e asuntu di oumento di schoolgeld ta evidente ku e disputa lo bai kaba den korte. Na momento di supsidiá fundashonnan, gobièrnu ta retené 10% di e supsidio pendiente presentashon di e kuenta anual koriente. SKOA ainda no a presentá nan jaarrekeningennan di aña 2011 te ku 2013. Minister di Enseñansa ta argumentá ku esaki no ta duna argumento pa konvensé parlamento ku SKOA mester di mas fondo pa kubri su gastunan. Esaki ta e situashon. Minister di Enseñansa a informá Staten djárason riba e senario di oumento di tarifa di skol, manera ku SKOA a anunsiá na kuminsamentu di aña. Lo oumentá e kobransa di 75 florin anual pa un suma di 250 florin pa aña pa kubri gastunan. For di un promé instante, Minister di Enseñansa no a komprondé e oumento akí. Nos a tuma nota di e suma, aunke ku nos a papia over di echo ku nan ta yegando e momento unda nan ta wak e nesesidat pa hisa e schoolgeld. E suma ta algu ku nos a tuma nota despues ku a sali for di SKOA i a informá mayornan bisa esaki ta bai ta e suma pa schoolgeld pa aña schooljaar 2005, 2006 via un karta. E momento einan nos a manda un karta pa SKOA bisa nos a tuma nota di esaki, aunke nos no a wòrdu pidí pa nos konseho ni aprobashon riba esaki, nos lo kier sinta graag pa wak pakiko kiko a yega na e desishon ei riba e suma. Na novèmber 2004 a informá SKOA di e inkietut di gobièrnu, pero a tarda promé ku e promé reunion ku e fundashon a tuma lugá pa buska konsenso riba un suma rasonabel di oumento di schoolgeld. Ki suma lo por ta e ora algu kargabel, responsabel, ku lo benefisiá nan den loke nan ta wak esaki mester bai na djele i na mesun momento ku lo tin no solamente pa esnan ku por pag'é un suma mas rasonabel, pero tambe pa esnan ku no por pag'é ku tin pasonan ku nan por sigui pa por e ora kubri e gastunan aki. Staten a sa ku finalmente SKOA i Minister di Enseñansa no por a yega na un konsenso riba e 250 florin anual i SKOA a sigui ku su inisiativa di oumento. Asina mes ainda gobièrnu ta pendiente kumplimentu ku sierto dokumento krusial den e maneho di supsidio. Aunke nos a disidí den Konseho di Minister pa hisa sierto sumanan di nan supsidio, ainda nos no a risibí nan jaarrekeningnan for di 2001, 2012, 2003. 2004, mas ku klaro, tin ainda diferente instansianan ku tambe ta supsidiá ku ainda no a reken af esei, pero e tres añanan ei pa nos ta hopi importante pasobra si tin un fundashon ku ta bisa nos no ta yega na unda nos mester yega ku e fondonan ku nos tin, esaki ta preto riba blanko kon nos a aloká e fondonan ku nos a risibí for di gobièrnu i ainda nos ta tekort. Anto gobièrnu tin un manera, un espasio pa bisa, ok, e ora nos ta bai trese esaki na parlamento unda nos ta bai pidi mas plaka. Konsekuentemente, Minister Hooyboer no por pidi mas supsidio na Staten pa e fundashon ku mester mas plaka pa kubri gastunan operashonal. SKOA ta disidí kobra mayornan. E impase akí ku gobièrnu lo mester haña e huisio di un árbitro imparsial. Nos ta bai e ora pone esaki den man di un hues pa disidí ariba kon nos por sigui na un resolushon pa ku esei, mirando tur mi ta kere e responsabilidat nos kada un ta karga, pasobra e no ta solamente e stichting, sino tambe parlamento i minister, gobièrnu. Nos tin ku yega na djele, pero sin kumplimentu di sierto kosnan ku ta regelsnan establesé, nos no por sigui ku e tópiko aki. Esei ta e esensia di e kaso den korte. Giovanni Müller, Notisia Awenochi. Momento di presentá e kaso aki na korte, gobièrnu lo pidi pa demandá akseso na e relatonan anual pendiente di SKOA. Esei ta pa analisá e informashon buskando unda tin aspektonan ku kisas no ta konforme e pensamentu pa supsidiá SKOA.